Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys. Hari ni hari 16 hari bulan September. Selamat Hari Malaysia. Ya, selamat Hari Malaysia. Semoga Malaysia menjadi negara yang semakin maju dan rakyat sejahtera. Aman, sejahtera dan walaupun macam-macam masalah yang kita dengar, politik semua kan. Straight fokus je rakyat sebenarnya nak keadaan yang stabil. Apa-apa yang berlaku, utamakan rakyat. Dan senantiasa amalkan norma baru dalam pandemi COVID nih guys. Tema prihatin kan. So sama-sama lah kita prihatin. Ya. Okay. So jadi video ni adalah cerita sambungan daripada video sebelum ni. Jadi you dah tengok, mana yang dah subscribe, terima kasih banyak. Thank you so much guys. Okay, jadi sambungan dia dulu dah tengok, you pun dah tengok apa gambar-gambar wedding kita orang, video kita orang kan. Jadi kali ni konten dia adalah perjanjian pernikahan. Kita jujur ada perjanjian pranikah guys. Kali ni sebenarnya dah lama dah saya minta my wife untuk buat. So I cakap my wife, so kita ceritalah kan. Tak kenal kita orang sangat kan, tak tahu daripada dulu sampai sekarang macam mana kan. Ceritalah sikit sebanyak mengenai background background my wife kan. Berkongsi, kita orang adakan perjanjian tu. Sebenarnya bukanlah berjanji, tapi sebenarnya memahami konsep dan juga apa ni, bukan disiplin, supaya fokus lah on track. Apa konsep apa? Bukan konsep, mesti cakap apa perkataan dia lupa. Oh, prinsip. Prinsip. So maksudnya perjanjian tu bukanlah tantangan perjanjian, oh I kena ni, mawar kena ni. Tak, bukan macam tu. Prinsip maksudnya hidup masing-masing tu menetapkan satu prinsip untuk keluarga yang sedang dibina dulu. Itu dia. Sebelum nak kahwin ni, so kita orang berdua ni kita berdua memang bit particular lah kan. Bit particular maksudnya nak satu benda yang betul-betul pasti. Kan. So sebab tu I ke sana jumpa family dia, jumpa family my wife lah kan. Nak kenal dulu, bukan terus macam sekap jarang kan. Memang pergi sana kenal, nak tahu cara hidup my wife. Salah satu rahsia dia kenapa I suka my wife ni, I jatuh hati, sebab dia masa awal dulu kan, memang dia lebih daripada I. Dia ada vision yang lebih tinggi daripada I. Bagus lah, sebab tak semestinya you jadi husband ni, you jadi imam, you jadi lelaki, tak semestinya 100% je betul kan. Actually kan puzzle pasangan itu, dia pasangan suami isteri tu yang saling melengkapkan kan. So I memang ada kekurangan I, kelebihan tu ada, walaupun ada banyak kelebihan dia. So saling melengkapi dah. Saling melengkapkan lah. Sebab tu memang I tengok wife ni, dia lebih daripada I. I tak nak cari pasangan yang lebih rendah daripada I. Bukan nak kata orang tu rendah, maksudnya I meletakkan diri I lebih rendah daripada orang tu. Sebab dia suka belajar, maksudnya gitu ya. Jadi, perlu partner yang faham. So I ialah orang yang selalu letakkan diri I di tahap yang, kalau boleh tahap yang lebih lagi. Contohnya macam ni lah, I dah belajar di sini, I semua boleh I nak letak diri I untuk cuba dapat belajar ke luar negara. Kita ada kawan-kawan kan, kita ada lingkungan dalam kehidupan kita. Tapi kalau kita tak cuba masuk ke lingkungan yang lebih daripada kita, maksudnya dia orang tu mesti ada ilmu yang lebih. Jadi macam tu lah, dia berkatakan macam lingkungan lah, circle kan, circle of knowledge, circle of kenalan. So I daripada belajar dulu memang I cuba letakkan diri I bukan di zon yang I selesa. Sentiasa cuba letakkan di zon yang I tak tahu pun nak buat macam mana. Tapi daripada situ lah you belajar untuk jadi lebih baik. Contoh macam I mula kerja, dulu I pilih tempat praktikal I di kumpulan arkitek. Kenapa? Sebab kumpulan arkitek tu memang dulu satu yang ada nama lah dari segi arkitektur kan. So I letakkan diri I di tempat macam tu. I tak pergi ke mana yang I dekat dengan rumah lah, apa yang I dah kenal kawan-kawan. I pergi tempat yang I langsung tak kenal siapa-siapa. So
sebab I suka challenge myself untuk nak belajar lebih lagi. Sebab bagi I ilmu tu memang tak pernah habis. So I lebih kepada letakkan diri I untuk dapatkan ilmu tu. Itulah kan kenapa awalnya I suka my wife lah. Kita berkahwin ni konsep dia, my wife ada tanggungjawab dengan I ada tanggungjawab dengan my wife. So family ni tanggungjawab kami berdua. Tak ada libatkan parent ataupun parent my wife kan, tak ada. Sebab masa tu terus terang kalau siapa yang tahu background I, kawan-kawan semua tahu macam mana I struggle ni dekat universiti kan, macam mana keadaan keluarga apa semua. So memang daripada awal dulu memang I belajar, memang dalam kepala memang cakap I kena dapat scholarship MARA. Sebab kalau tak memang I takkan dapat pergi ke luar negara. I dah set macam tu. So maksudnya I bukan daripada keluarga yang dah berduit apa semua. Itu je. Cakap sikit dekat netizen yang cakap tak apa-apa tu kan. Dia yang suka hebat actually kalau ada komen negatif. Lepas tu dia suruh gini, Mami cakap lah. Lepas tu sebab apa yang dah tengok tu kan, family my wife dekat sana memang diorang adalah family yang dah okey dah stable dekat Bandung, Tasik, dah ada perniagaan sendiri. My wife pun ada perniagaan dia sendiri waktu I masih baru mula kerja kan. So itu yang buat I rasa okay, this is the yang I nak pergi. Sebab banyak kelebihan my wife yang mana I sendiri boleh belajar. So daripada situ macam-macam lah sebenarnya. Kita orang memang terbuka. I ceritakan pasal family I. Jadi kalau you nak saling melengkapkan, you kena berterus terang lah dengan your future wife, your future husband. So sebab tu kita proses mengenal tu memang singkat tapi sebenarnya detail. Terus kenal sampai ke family, bukan family utama je, ke saudara-saudara pun kenal kan, kita tahulah keadaan family tu macam mana. Okay, jadi jumpa kali dia kita orang kenal betul-betul antara I dengan my wife. I kenal family macam mana, my wife kenal family I macam mana. Dan memang waktu tu memang I memang struggle lah kan. Start kerja pun dah dengan bayar MARA. Lepas tu untuk kumpulan lain tu memang kebanyakan kita kat sini pun, mana yang memang struggle macam I tu pun, kita memang ada buat pinjaman persendirian kan. Sebab orang-orang macam I, macam kereta pun nak beli, kita kumpulkan duit deposit sendiri. Duit lebih I belajar kat Australia tu buat I beli kereta untuk pergi kerja. So memang semuanya bermula daripada minus sebenarnya. Tapi dalam masa sekarang tu my wife dia dah tahu I keadaan I macam mana, tapi dia masih boleh terima I. Tu kahwin tu memang kita orang terbuka. Maksudnya okay, I ada I punya bajet untuk majlis pernikahan. Dan memang I keluarkan banyak tu je, tak banyak pun. Sebenarnya tak banyak. Sebab kalau I tengok I hanya keluarkan waktu, sebab I dah dari sini dah belanja besar dah buat family kan. So jadi family di sana pun kata tak apa, majlis di sana sebenarnya memang yang tengok video tu kan 100% sebenarnya. Itu memang family my wife. Sebab I waktu tu dalam keadaan kekurangan, I support mana-mana family yang nak datang daripada Malaysia untuk ke sana kan, termasuklah parent I. So ada juga daripada family. Tapi yelah, you bayangkan lah nak kahwin di negara orang. Wang kecil bukannya kecil dengan bla-blanya, terbang, dengan penginapan, dengan biaya makan apa semua. So my parents sangat faham gitu kan. So kita pecahkan. So waktu datang tu pun memang family sebelah my wife memang banyak lah, keluarga sebelah dia banyak membantu juga. Memang kita orang sebenarnya nak simple je kan. Tapi sebab hasrat kedua orang tua my wife dan family kat sana, dalam tu apa, merayakan kesyukuran lah kan. Sebab my wife pun anak pertama kan, sulung kan. So on my side, I buat apa yang I mampu. Tapi memang tiada unsur macam pasangan ke apa, tak ada. Kita orang dalam waktu tu memang terbuka. Macam terbuka,
Masing-masing faham situasi masing-masing, tapi masing-masing faham juga keinginan dan kehendak masing-masing. Jadi kalau macam YouTube drama sini kan, dah banyak lah di sini kan. Tak, kita orang tak ada. Kita orang macam I memang totally kata ke pak dengan ayah dengan mak mentua terpulang lah. Sebab itu majlis di pihak sana kan, terpulang macam mana dia orang nak buat. I tanggungjawab dari segi mas kahwin, persediaan yang penting lah, itu je. Tapi dari segi belanja majlis ke apa, sebenarnya memang 100% daripada ibu dan ayah mentua I. Kan, daripada I sebenarnya waktu tu I pun turun ke Jakarta pun 3 kali nak selesaikan urusan apa, izin pernikahan dengan kedutaan apa semua kan. 3 kali ke Jakarta. 3 kali lah pergi Bandung masa tu. 3 kali pergi Bandung kan. So sebab parent my wife pun dah tengok belanja di sebelah lelaki tu, dia tak boleh nak kira macam, kalau macam biasa di sini kita kira majlis lelaki, majlis perempuan kan. Tapi tak kira yang tak adalah proses sebelum tu. So I dah kena ke sana. My parents sangat faham lah keadaan. Dan waktu tu kalau nak I top up yang urusan ni, lepas tu dengan majlis tu memang tak. So memang majlis sana memang 100% sebelah family perempuan yang uruskan kan. So jadi saat itu papi fokus ke mas kawin ya. Dan kebetulan tu, saat itu kita kan ada project tu. Yang project yang dengan buat dengan my wife kan di Bandung tu, buat interior design dan itu jadi mas kawin. So itu jadi mas kawin dia kan. So best dia. Maksudnya kita punya history mas kawin tuh dari project tuh. Dari gitu. Kerja keras kita orang juga lah. So daripada awal tu memang kita orang ni dah saling memerlukan, saling support, saling memerlukan dan saling support antara satu sama lain lah. And klik lah sama-sama jenis yang suka belajar gitu. Riri pun dari guys banyak sangat yang Riri dapat gitu, makna hidup, belajar. Sebab tuh Riri selalu cakap guys nih smart, memang smart. Itulah salah satu sebab kenapa memang jatuh hati kan. So cerita tadi yang jatuh hati kan dia sebab apa kan. Jadi setelah guys cerita dengan poin-poinnya lah ya, guys banyak hutang, di bank pun nama diguna gitu, and then struggle dari mulai kecil, dia ceritalah semuanya. Jadi masa tuh Riri lihatnya positif, malah bahkan guys nih macam lilin yang memberikan penerang gitu. Bagi Riri berarti guys ini sosok yang positif gitu. And di luar itu bagi Riri manusia ini tidak sempurna gitu kan. Riri melihat banyak kelebihan guys dari sisi dia yang rajin, smart, kerja keras, handsome. Dia garang tuh mungkin cari perhatian saya, mau ditegur saya. Tak. Saya memang garang. Kalau saya kat office, orang takut boleh marah. Itulah yang saya suka amazing. Dia itu ya, macam kalau dalam pun atau ke orang lain dia tertutup, boleh garang. Tapi kalau depan saya dia itu sangat lemah lembut, yang selalu macam wise ke saya pun. So dari awal nih kamu saya melihat itu. So Mawai dia tengok dari sisi I macam tu, dia tahu I ni ya minor. Lepas tu I dah tak kereta kan, marah. Lepas tu I dah buat belum peribadi juga kan. Jadi sebab kalau kita tengok orang kebanyakan lah kan, dia bukan nak cerita malukan orang ke apa, tak ada, tapi memang realiti kehidupan. Realiti lah. Dan kehidupan. ini mungkin dan ini pun ialah pengalaman kita orang sendiri kan. I bercakap ni sebab kita orang sendiri pun lalui benda tu. Kan? So dia bukan benda yang salah, tak. Dia bukan benda yang you nak segar apa, tak. Tapi bukan satu benda yang nak dibanggakan juga, bukan. Tapi bukan, yang penting dia macam mana if the husband and wife tu boleh memang saling melengkapkan dan menerima. Kalau di awal kesusahan rumah tangga tu kan, macam-macam kesusahan dia. Ada yang susah dari segi kewangan, saya memang kenalah dari segi kewangan. Ada yang susahnya dari segi macam apa, family. Ada juga yang susahnya dari segi kesihatan. So masing-masing tu ada problem masing-masing. Tidak akan sempurna guys, tak akan sempurna. Tapi yang penting macam mana husband dengan wife tu dia sama-sama bergerak untuk keluar daripada lingkungan keadaan yang kurang selesa waktu tu lah. Saat itu keadaan yang mami hadap, ya papi memerlukan sokongan mami gitu. Jadi keputusan saya
terus ikut suami, salah satunya karena saya tahu suami saya perlukan saya, jadi akhirnya saya memutuskan memang saya yang harus ke Malaysia gitu. Masa tuh Riri rasa gas perlukan support Riri dalam arti bentuk kasih sayang dan bentuk duit gitu guys. Dalam arti saat itu ya keuangan guys kan memang finansial kita buruk lah intinya. So Riri harus kerja gitu. Tapi saat itu memang Riri keadaannya tabungan kan habis, yang di video sebelumnya diceritakan, guys juga ceritakan Riri harus bayar MOU hampir 70.000 ringgit. And then saat itu Riri kehilangan license juga gitu, karena kan different country ya, different aturan undang-undang farmasi itu gitu. Medik kan memang macam itu gitu. Tapi secara basicnya Riri memang ada kemampuan farmasi itu dengan experience Riri, dan Riri study pun kan sudah ke profesi farmasis ya gitu. So bagi Riri itu adalah puzzle yang intinya gini, mungkin saat itu guys di keadaan yang belum paham kan bisnis semua itu. So bagi Riri itu hal peluang untuk Riri sebagai istri dan juga sebagai mother gitu, menjadi sebuah value lah, peluang value lah Riri gitu, untuk menjadi wanita istimewa untuk guys gitu. Jadi kan kalau kita perempuan ada value, nantinya lelaki pun akan senantiasa memerlukan kita gitu. Jadi bagi Riri itu bukan something negatif, justru itu peluang positif untuk Riri ada value di mata guys gitu. Dan saat itu karena Riri pun melihat banyak kelebihannya guys, so Riri punya keyakinan sangat dalam hati, guys hanya memerlukan support, pasti guys boleh keluar dari zona ini, karena guys pun seorang yang kerja keras gitu. Jadi ya udah gitu, bagi Riri experience Riri, background Riri dalam family ada bisnis semua itu, punya ilmu itu adalah power yang boleh digunakan gitu, walaupun saat itu keadaan kita sangat minus gitu. Dan akhirnya dari sana Riri buat keputusan tak apalah kerja apapun, karena kalau menunggu license tuh ada, itu prosesnya panjang guys. So saat itu keputusan Riri memang kerja sebagai retail eksekutif. Memang mungkin retail eksekutif oleh orang-orang tertentu terlihat itu kan masih best, bukanlah buruh macam itu kan. Tapi untuk lantai Riri ya ngomong lantai cira. Tapi masa tuh ya Riri keadaan dari CEO punya bisnis sendiri, dan ya dalam family pun terlahir alhamdulillah terbiasa ya, dikasih nasib tidak pernah mengenal situation tuh gitu. Jadi saat itu bagi Riri memang terasa normal lah ya, manusia memerlukan mental untuk adaptation gitu, karena memang job desk-nya masa itu luar biasa gitu. Lagi support dari segi emosional kan, so support. Nah, jadi saat itu guys sangat memahami dengan histori Riri yang memang biasa dimanjakan, biasa dapat perhatian bukan hanya dari ayah ibu, dari masyarakat luas juga kan. Terus dari segi materi ya memang biasa dimanja gitu. Jadi ketika Riri struggle di keadaan yang biasa jadi bos, mau minum kopi pun tekan button dilayan orang gitu. Tiba-tiba Riri mau ke lantai, angkut barang kotak besar, dalam keadaan hamil ya sayang kan si kakak waktu itu. And at the same time guys, yang paling seramnya sebetulnya Riri kalau kerjaan mob tuh resikonya lebih ke ya udahlah penat macam tuh. Tapi ada resiko yang besarnya, Riri sometimes harus melakukan pekerjaan-pekerjaan farmasis gitu, dimana itu kan harusnya yang ada license gitu. Nah saat itu Riri rasa sangat resiko tuh, kalau ada inspection boleh masuk penjara guys. Tapi ya saat itu Riri kan niat baik, karena memang knowledge pun ada, karena saat itu company tahu kan background Riri memang actually farmasis, tapi karena proses tuh jadi belum ada license. Jadi saat itu ya alhamdulillah Allah melindungi saya, karena saya pun knowledge tuh ada gitu, hanya formal untuk license yang belum Riri buat gitu. Jadi alhamdulillah Allah melindungi, and kawan-kawan di kedai itu baik, semua support gitu. Jadi selama tak ada masalah ya. Dan mungkin nanti di video selanjutnya Riri akan ceritakan macam mana Riri pengalaman kerja di Malaysia. Yang itu memang itu memang sampai husband saya lihat
orang ganggu saya suka sampai cerita ngamuk, semua. kan? Sebab pengalaman kita ni mungkin agak beza lah. Sebab ada beza negara kan. So apa yang saya lalui sebagai husband pun tak sama, kan? Sebab penerimaan masyarakat tu bila masa my wife kerja pun ada persepsi, ada tanggapan yang negatif kan. Tapi itulah sebahagian yang di bahagian yang my wife struggle kan. So tapi masa tu my wife dia struggle sebab dia nak support I. Dan masa my wife struggle, I pun support dia. So prinsip utama dia yang kita nak ceritakan dalam konten video kali ini adalah apa prinsip keluarga yang I dengan my wife bangunkan. Dan akhirnya kita berhasil keluar dari zona itu. Apalagi 2020 ini alhamdulillah banyak sangat keajaiban. Dan itulah salah satu kenapa kita juga mau, akhirnya Riri mau buka video ini. Karena ketika dulu di saat keadaan itu berlaku, Riri tidak mau gitu. Walaupun dia suruh Riri bercerita, ketika orang kan banyak yang berpikir, oh Riri datang ke Malaysia tumpang senang aja, suka-suka dalam YouTube tuh. Tapi saat itu ya Riri lebih memilih diam, karena saat itu memang kita still struggle. Kalau Riri bercerita, bagi Riri itu sama saja Riri menjatuhkan maruah suami gitu. Kan itu not good ya. Biarlah apa yang kita cerita ni jadi inspiration. Iya, jadi macam perkongsian yang mana ramai lagi yang mungkin struggle macam kita orang. Because this real life gitu. This is real life. Benda biasa, orang pasti itu memang benda biasa, memang setiap orang ada struggle dia. Tapi if you really want to betul-betul keluar daripada struggle tu, sama kalau husband and wife sama-sama support lah. Satu lagi, apa yang decision, keputusan dalam your family tu mesti keputusan korang berdua, husband and wife, bukan keputusan orang lain. Dan bukan kerana pihak ketiga. Kalau ada unsur pihak ketiga je, maksudnya tak betul lah keputusan yang mungkin diambil tu kan. Dan Riri juga thank you so much ya untuk my parents di Indonesia. Jadi saat itu my parents tahu struggle saya, sedikit banyak tahu, walaupun saya tidak cerita, tapi my parents tuh tahu. Tapi yang Riri kagum dan sangat bersyukur terhadap my parents, tidak pernah ikut campur. Atau misalnya gini, kenapa anak saya dibawa susah datang ke Malaysia, adalah jauh dari family macam tuh. Tak ada. Dah lah misalnya susah jumpa family, tak ada. My parents sangat support, my parents senantiasa kagum dengan my husband, dan selalu mengucapkan terima kasih, karena my parents yakin gitu dengan perjalanan kesusahan yang saya lalui itu pasti banyak hikmah positif dan pelajaran berharga yang Riri dapat gitu. Jadi bagi my parents, my husband ini banyak mengajarkan saya tentang makna hidup gitu, dan itu tidak akan pernah didapat guys dari sekolah gitu. Jadi sampai sekarang pun my parents itu senantiasa kagum. Dari dulu, dari zaman my husband masih banyak hutang, struggle, senantiasa kagum gitu. Sebab memang my parents melihat sendiri gitu sikap-sikap saya yang menjadi lebih banyak positif lah dalam memaknai hidup gitu, terutama tentang bersyukur dan berempati itu. Karena ya banyak memang makna saya dapat di Malaysia setelah menikah dengan my husband. Thank you honey. Dah jadi suami yang, my husband nih bukan jenis romantik yang macam kasih bunga, kasih coklat, no guys. Dia lebih action. Sebelum kahwin ada beritahu my wife dah. I bukan jenis yang kalau Valentine Day nak bagi bunga, bagi coklat ke, nak bawa pergi makan-makan. Dan saya pun tidak suka. Pasti saya tu. Saya bukan jenis macam tu. Dia tiba-tiba ya buat jus. Saya misalnya tengah tidur di kamar, tiba-tiba dia bawa jus untuk saya, and then jus favorite saya. Atau tiba-tiba hal kecil sih, mami mau apa, tiba-tiba bawa tea life lah, tiba-tiba bawa ice cream lah, atau dia boleh detail makanan yang saya suka, dia bawa, atau dia masak di dapur, tiba-tiba mami makan dah ready, dia masak dapur. Saya kan kalau ada my husband, itulah peluang saya juga untuk buat kerja ya di depan laptop, karena saya pun ada bisnis semua. So sering kalau my husband tengah tak busy tuh tiba-tiba dia
buat benda-benda yang saya jatuh hati. Jadi dapur bersih, sebab tuh saya tak mau ada pembantu, karena kalau tapi pembantu tak ada busy lagi lah. romantiknya. Tapi tanya tak busy, tanya busy main tinggal. Of course lah, sebab saya pun buat semua kan. saya pun tak mau ganggu betul. dia kan. Itu kan impian saya juga. Kalau husband saya sukses di bisnis, itu yang akan jadi kekaguman anak-anak, bangga kepada ayahnya. So kalau saya tak support itu, macam mana husband Ya kan nak kira capai target macam kita macam nak celebrate besar family ke apa kan. Baru hari merdeka itulah. Itulah first time. first time Itu first time lepas 7 tahun berkahwin. Tapi tu sebenarnya celebrate birthday kakak Raisya di luar kan. kita belum jalan. lagi Tak anniversary pernah. Kalau belum. simply nak kata me time I dengan my wife, kita nak pergi makan ke romantic dinner ke apa kan, memang tak pernah. Kita nak buat apa, nak ada lah anak-anak sekali kan. Sebab itulah permata kebahagiaan kita orang juga. Tapi kalau time dah penat dengan anak tu, memang keluar juga kan. Hai, diorang ni tak boleh ke bagi mak ayah dia masa nak Sometime berdua ada. kan. Ada juga kan. Tak, bukan nak kata tak ada pasal itu. Ya, pokoknya mami sekarang sangat bangga dengan papi, karena saya tuh rasa macam sempurna ya, macam nih saya rasa macam sekarang menjadi wanita terbahagia yang di mata suami juga senantiasa dilihat positif. Maksudnya karena mungkin ya itu saya melalui kehidupan yang susah senang bersama lah dengan suami, so dapat value tuh, so jadinya kan kita pun bangga dengan diri sendiri gitu. Jadi saya bangga dengan diri saya sendiri, and saya pun sangat bangga dengan suami karena luar biasa dia boleh keluar dari zona dia, and sekarang banyak sekali prestasi, pencapaian, menjadi imam terbaik. Bahkan hari ini mau kasih hadiah katanya untuk saya. Dulu susah nak bagi hadiah. Dulu kalau dia mau kasih hadiah pun saya tolak tau, even benda-benda kecil pun dulu, sebab tahu susah. Sekarang sometimes saya suka manja. Sekarang baru lah boleh kan. Alhamdulillah. So memang kena saling support lah. Husband and wife tu, daripada susah senang, daripada susah terutamanya kan. Dan bila senang tu janganlah masing-masing ke arah ego masing-masing pula. Itu ialah salah satu lagi perjanjian I dengan my wife. Kalau satu perumpamaan lah yang I dapat daripada Agim. Betul lah, dating pun dekat Bandung kita orang pergi ceramah agama. Agim. First dating kalau saya siapa bawa dia ke yang tak tahu boleh Google Agim kan. Agim. Siapa dia? Dia number one ustaz di Bandung. Tapi banyaknya anak muda dengan sebelum kahwin lah, sebab dia ada cerita pasal rumah tangga kan. So kita pergi satu yang memang I takkan lupa, dia beri perumpamaan ni. Isteri ni adalah tongkat kepada suami. Maksudnya apa? Di situ jadi tongkat je, suami ni pegang. Yang membawa tongkat tu suami. Tapi kalau tongkat tu tak kuat, macam mana si suami tu nak berjalan? Jadi maksud dia lebih dalam ni, maksudnya dua-dua tu saling perlukan antara satu sama lain. Kalau tongkat saja kuat, tapi yang memegangnya tak tahu nak pakai, tak tahu nak bawa ke mana, tak tahu jaga, tak boleh juga kan? Tapi kalau orang yang pegang tongkat tu tahu jaga, tahu nak pergi mana, tapi tongkat dia tak kuat, pun tak ada juga. Jadi maksudnya bila I dengar tu, itulah konsep rumah tangga tu bagi I. Mungkin orang lain ada pendapat lain dah. Ni I punya pendapat lah kan. Kita bercerita tentang prinsip kita ya guys. Ya kan. Bukanlah I tak cakap dari segi agama ke apa, tak ada ni. Ni hanya cuma just share ya, tidak sharing, menganggap ini adalah terbaik atau apa, tidak. Cuma bagi I hal-hal yang kita lalui itu ialah yang saling melengkapkan. So tak ada siapa yang lebih kuat atau lebih lemah, tak ada. Dua-dua tu bila ada berdua, dia akan lebih kuat. Kalau hilang salah seorang, lemahlah dia. Itu sebenarnya kan. Sebab tu lagipun kita pun tahu kan, Hawa tu cerita daripada Tuhan rusuk Nabi Adam kan. Tapi bukanlah bermakna bagi I faham apa yang I cuba
terapkan diri I bukanlah maksudnya sebab si isteri tu daripada tulang suami, dia lelaki yang kena mengikut semua benda. Tak, yang ikut dekat suami apa semua, itu memang dah jelas lah dalam agama. Memang isteri kena patuh suami, tapi suami yang pegang tongkat tu, dia kena bawa juga. Maksudnya nak patuh pun, nak patuh pergi mana kalau takkanlah patuh masuk longkang kan. Macam tu lah ibarat dia. Sebab konsep yang kita terapkan tu, apa, tongkat dengan si suami yang pegang tu kan, sebab dia adalah saling melengkapkan, sama-sama saling membantu, sama-sama saling menyokong. Sebab tu daripada awal pun kita ada rahsia ke, kita ada apa, tak payah nak rahsia-rahsia ni. Tak ada. Tak ada. Kita beritahu je sebab kita nak hidup dengan orang yang boleh terima kita seadanya. Itu syarat I kepada my wife. Sebab tu I beritahu semua. So dia masih boleh terima I, maksudnya betul lah. Berarti yang sayang tulus sama papi kan. So itu baru satu level dia kan. Dia tak tahu kita susah tu macam mana. Orang tengok macam yang saya dekat tu kan, kadang dia kata macam I ni dah berduit apa semua kan. Aduh. Tak. Memang I start daripada minus, daripada zero, daripada tak ada apa-apa. Kalau you tak percaya kan, dia tanyalah kawan-kawan I yang junior I, Syarifuddin Gapuk ke, wife dia jual buku elektronik, boleh bagi dengan dia orang juga. I pergi Australia dulu pun satu beg je dia bawa. Satu beg, dia pergi selai sepinggang je. Sampai Gapuk tu dia tanya kan lah, mana beg? Tak ada, main buat baju kan. I pergi pun tak ada tempat penginapan, tak ada apa kan. I pergi memang betul macam backpackers lah. Pergi tengok lah apa dia kat sana kan. Tapi masa tu I baring dah buat macam tu. Sebab apa? Sebab dah dapat duit Mara kan. So Mara pun dah bagi duit sikit. Kalau dia duit, still ada perhitungan lah, tak yang nekat. Kalau dengan duit sendiri tu memang kita pun tak gagah juga kan apa yang nak pegang tu. So kena pergi pun atas tiket Mara. Sampai pergi pun sana pun dijemput apa, Malaysia Hall datang, student saya datang. So dah sampai sana barulah saya. So I bukanlah maksudnya apa, kita cari susah tak, tapi kadang-kadang I suka macam tu lah. I cuba push myself untuk lebih lagi kan. Bagi cabaran. Sebab bagi I, kita tak boleh sentiasa duduk di zon kita yang kita selesa. Sebab once kita terlalu selesa, kita malah jadi penakut nanti. Tak berani mau lebih. Ya, tapi itu bergantung juga lah kan. I cakap tu sebab I memang macam ni. Dia jenisnya juga suka belajar dia. Tapi yelah, taklah setiap masa boleh buat macam tu. Ada juga peringkat mana dalam perkahwinan kita orang ni, I stay dekat zon I dulu, sebelum boleh pergi lebih lagi. So atas apa, masing-masing punya timing, keadaan semasa. Sebab kalau bawah ni jenis bukan jenis orang yang struggle juga, macam mana I nak tiba-tiba nak jadi orang yang struggle dalam kehidupan kan. So sikap dan perangai tu memang kena tergantung environment lah ya. Kena ada persamaan juga kan. Macam my wife, dia kena tinggal lagi Johor 1 malam 2 malam pun dia boleh settle je kat rumah anak-anak. Hamil lagi masa tu, hamil besar dia tinggalkan. Benda kecil-kecil tu biasalah kan, husband semua tahulah kan. So masa kita orang dah habis berkahwin tu, sebenarnya I punya saving pun memang totally out, habis. Dan masa kita orang minus lah. Sebab kita orang punya masa tu aim dia, memang my wife dia dah ada beban untuk apa, keluar daripada perjanjian company yang dia buat dulu kan. So sudah habis tabungan. Banyak tabungan sana dah habis. I punya tabungan untuk uruskan dari sini habis juga. Di bank banyak hutang. Di bank pun ada hutang lagi kan. Tapi masa tu kita orang memang betul-betul nekat lah. Lepas tu saya cakap, I dengan Mawar ni memang jenis yang tak apa, struggle tak apa. Dan alhamdulillah saat itu kan belum ada anak. Dan waktu tu kita ni jenis yang struggle macam mana pun kita akan cuba buat dulu. Sampailah, sebenarnya bukanlah sampailah, memang buat berdua je. Memang sesama memang buat berdua je. Tak ada libatkan parent ataupun parent my wife kan, tak ada. Memang lepas kahwin, memang kita punya satu lagi perjanjian dia, kita berkahwin ni, konsep dia
my wife ada tanggungjawab dengan I ada tanggungjawab dengan my wife. So family ni tanggungjawab kami berdua. Tak ada libatkan parent ataupun parent my wife kan, tak ada. Dan kita orang tak nak menyusahkan lagi parent kita orang. The first 6 months, so kita orang memang berdua dah tahu cara apa yang kita orang akan lalui. Dan memang kita orang berdua dah ambil kata sanggup lah. Itu memang perjanjian dia kan. Apa-apa pun memang kita orang berdua. 6 bulan pertama tu I memang sewa bilik je. Tapi rumah besar lah. Masa tu rumah dekat Shah Alam, penthouse dia besar. So kawan I masa tu awalnya kita orang memang housemate. So waktu yang dalam yang sama juga dia pun berkahwin, I pun berkahwin. Dan dia pun struggle juga kan? Kawan I pun memang jenis struggle juga. So kita orang dalam masa 6 bulan tu memang stay dekat rumah yang sama selama 6 bulan. Selepas 6 bulan tu barulah kita keluar untuk sewa rumah. Waktu kita sewa mana? PJ, dekat PJ. Itulah baru betul-betul kita orang sewa rumah yang memang kita orang saja. Jadi lepas 6 bulan baru kita orang duduk rumah sewa dekat PJ, apartment 1 bilik. Dia apartment Soho lah, 1 bilik, ruang tamu tak ada. Dia basically ada 2 ruang je, dapur kecil 1, cukup lah untuk kita berdua kan. Sebab masa tu juga kita punya keputusan sebab kita nak ambil rumah yang dekat dengan tempat saya kerja. Masa tu saya kerja kat PJ. Mana masa tu juga my wife dia dapat kerja dekat farmasi dekat PJ juga. Kalau dia tak saga pasal kewangan, dia tak kira lah duduk jauh, duduk rumah besar apa kan. So, jadi masa yang sama waktu tu my wife tengah nak ambil lesen lah, lesen farmasi sini. Dan sambil dia nak ambil lesen tu, dia kena praktis lah. So waktu praktis kerja di PJ tu, sebenarnya my wife dia nak bantu I dari segi kewangan kan. Kalau tak, dia boleh concentrate dengan 100% je untuk buat lesen dia. Tapi dia pilih untuk bantu juga kewangan I. Sebab memang kita orang macam tu, sama-sama. Dia tak ada macam my wife pun dia tak ada istilah macam I seorang yang cari duit, I seorang yang belanja, my wife yang cari duit saja ke dia yang belanja. Tak ada. Apa yang I punya, apa yang my wife punya, itu adalah family. Maksudnya harta sepencarian kan. Terbuka. So dia nothing macam ini kita maksudnya prinsip family kami lah kan. Nak kata macam my wife ada me time dia, I ada me time dia, tak ada. The me time is both of us our full time. Sebab dah rumah tangga ya harus happy dengan sebab dia dah kahwin kan. Dulu masa tengah bergewer, tak payah pantan kat gewer. Oh tak lepas sangat, tak lepas ni nak pergi movie, pergi patah kan. Duduk dalam kereta tangan pegel, tak nikah lagi. Tapi dah nikah nak I punya me time lah, I punya me time. Come on lah babe kan. Bagi I, ni I punya pendapat lah. Ni apa hebat. Kan, orang ada caranya. Setiap orang ada dia punya dia punya prinsip dia kan. Terpulang lah. Tapi bagi I, sebab ini I tentukan, bukan mami tentukan. Ini I punya prinsip kan. Tapi memang mami pun tapi mami pun macam tu kan. So sebab tu kita orang susah kalau dia ajak keluar. sebab tu kita orang klik. very happy and very comfortable dengan my husband, dengan anak gitu. Dia ada jugalah macam contoh nak kata tak me time tu sebenarnya ada, lebih tapi me time tu sebenarnya lebih ke urusan bisnes kan. Contoh kalau I keluar jumpa kawan I pun sebab ada je, bukanlah keluar pergi melepak apa. Itu memang I bukan type macam tu. My wife pun bukan type dia macam tu kan. Kalau nak keluar tu dengan kawan-kawan mesti ada kita buat sesuatu lah yang kita orang tengah uruskan ke, urusan bisnes sekarang kan urusannya sama-sama gitu. Tapi kalau tak ada, because kita bukan bujang lagi kan. Kita ada pada anak-anak. So dan masa lain tu memang sibuk dengan kerja kan. So bila istilah ada masa tu, I nak dengan my wife, I nak dengan anak-anak I kan. So I bukan jenis yang I ada masa lapang, I nak pergi sana lah, di sini lah dengan member kan. Sebab I tengok I lebih ke lingkungan yang
lebih kepada macam family man lah. Lebih Itu kepada itu rumah. bergantung pada masing-masing lah kan. Lepas tu kalau orang lain nak komen, lah boleh cakap yang tu apa kan. Yalah, I punya hak lah kan. Nak cakap macam mana, ni I punya family. Sebab I mandi dengan klien kan. So kadang kena cakap juga macam tu. Dia kena cakap sebelum orang lain cakap, kena cakap dulu. So jadi orang tak boleh nak salah faham. Tiba dia pula nak buat, orang lain pula nak buat apa cerita dalam kepala dia sendiri pula kan. Okay, so sekarang inti-intinya itu pun tengok kan, orang cakap Maiwa tak kira I cakap, Maiwa yang selalu tak bagi I bercakap. Padahal sebenarnya I ni kalau saya bercakap memang susah nak berhenti. maybe ada benda yang I tak boleh cakap, memang I akan suruh Maiwa je. darling. Itu konten. Jadi Sebab, kalau itu base-nya experience betul. saya, pasti saya yang dominan, konten macam medical ke apa dari segi perubatan saya kan. yang dominan. Sebab I di bidang I, kita orang on macam specialist kan. Contoh macam specialist, kita hanya akan bercakap apa yang specialist on our side. Mana yang kita orang tak specialist tu, kita akan biar orang yang lebih specialist lah untuk cakap. Macam tu je. Itulah sebenarnya dia kan. So lepas ni jangan ada cakap-cakap lagi kan. Please kan. Prinsip yang kita orang sentiasa bawakan dalam family tu, alhamdulillah sebenarnya banyak keajaiban yang macam Allah tu bagi tanpa kita orang sebenarnya taklah betul-betul macam nak kena ni dah plan 2-3 tahun. Tak. Tapi kita sentiasa ambil peluang, do the action, buat je. Tak kisahlah jadi ke tak jadi ke, dapat ke tak dapat ke, dan positive thinking kan. Dan dapat beli rumah ni pun sebenarnya kebetulan. Terus ya, yang keajaibannya lagi dah belikan yang kondo impian kita di Cyberjaya. Tak sangka beli lagi ada satu kondo lagi. Tapi itu investment. Itu investment lah untuk company kan. Tapi semua tuh tak sangka guys, kita tuh tak pernah expect ya dengan apa yang kita dapat sekarang. Macam Papih company sampai akhirnya ada 30 biji kereta, semua tuh tak expect ya kita tak. Tapi perjalanan dulu tu macam-macam lah kan. Tapi bila kita ambil positif, kita sabar, kita sabar dengan ujian-ujian yang kita dapat tu, lebih lagi Allah bagi lebih lagi. Harus selalu melihat hal yang negatif jadi positif. Jadi banyak keajaiban Allah kasih. Betul tak? Itu yang I belajar daripada my wife lah. Sebab dulu kalau I tak dapat benda, I suka marah-marah. Sebab dulu susah dapat kan. Dia suka straight kalau ada benda negatif tu. Ni pasti negatif terus. Sebab I lebih pada macam lelaki kan. Lelaki ni jenis senang je. Logik. Dia lebih banyak ke logik. A atau B. You pilih lah. You pergi A, you tanggung risiko dia. You pergi B, you tanggung risiko dia. Ada kelebihan, ada kelemahan dia kan. Macam jujur ya, saya sekarang nih COVID-19, kita masih alhamdulillah gitu, company itu masih running, masih operasional gitu. Mungkin itu keajaiban dari apa yang kita lalui sebelum-sebelumnya ya sayang ya. Padahal dalam pikiran kita susah nih COVID, tengok orang lain bisnis pun struggle kan. And kita senantiasa ambil positif kan. Positif. Dan kita ni tak banyak macam tak kalau ada yang tidak orang, selesa, tak selesa dengan orang ke. Kita boleh banyak diam je lah, malas dan forget it guys. Biarkan sampai kita sometimes melihat ke tahap yang misalnya kita ada masalah nih dengan seseorang tuh, and then kita rasa macam oke, tak selesa, manusiawi ya, that's normal human lah. Tapi ya udah, lupakan, maafkan, and then kita melihat semua tangan Allah yang bergerak. Ya itu yang saya rasa kadang kita kan hidup ini kita tidak dapat logika dengan keuangan yang kita ada, waktu yang kita ada, tenaga yang kita ada. Cannot guys, kita juga harus menyimpan prinsip ada tangan Allah. Ya, mana yang tengah struggle tu, jangan give up. Don't give up, just fokus. Jangan give up dan jangan menyalahkan pasangan masing-masing. Tak ada salah masing-masing. Yang penting you berdua tak bersama, support each other kan. Fikirkan yang paling penting untuk anak-anak. Ketika ada tidak nyaman pun sebagai perempuan pasti ada. Jangan sembunyi simpan hati apa, tak ada. Tapi tetap kena fokus gitu untuk tidak sampai bercerai lah atau kabur lah. Kadang kan macam nih Papi, yang membuat perceraian itu terjadi atau kekacauan rumah tangga, ada ketidakpuasan hati terhadap pasangan ya, mau suami mau istri, dan meluapkan, berceritalah, meluahkanlah ke orang lain tentang kekurangan atau ketidakpuasahatian pasangan gitu. Nah itu juga salah satu yang akan membuat kekacauan dalam rumah tangga gitu, membuka aib kan gitu. Sebab tuh dulu
saya lebih memilih biarkan orang fitnah pun. Husband tuh udah suruh cerita lah, Hani, you punya profile, you punya family background semua. Saya macam nih aja kan, pasti yang subscribe lama tahu saya tidak bercerita dulu tentang my background and my family background semua. Sampai orang menuduh saya, memfitnah saya, bodoh, miskin, tas sekolah, semua tuh udah kata-kata biasa everyday dalam dunia YouTube, biasa lah ya, sosial media. Tapi masa itu saya diam aja, saya biarkan aja. Sebab apa? Sebab saya harus jaga marwah suami. Sebab masa itu memang keadaan struggle gitu. Tapi akhirnya saya bercerita ketika my husband memang sudah ada pencapaian, sudah sukses, sudah keluar dari zona tuh, sudah menjadi imam terbaik. 5 tahun pernikahan, akhirnya kita mendapatkan lah impian-impian kita orang baru boleh betul-betul lah macam orang baru kahwin apa, bawa beli yang ni, bawa beli yang tu, memang baru betul-betul beli barang-barang keperluan. Drama apa semua kan, semua kita pasal struggle apa kan. Dia sebenarnya seni ke persembahan ke, dia akan ada relate dengan history, budaya, based on real life. Sebab benda tu memang betul-betul ada. Dan kita orang pun ada kadang itu dulu I pergi Johor, my wife pegang RM10 je kan. Masa pregnant besar. Oh my god. Masa dulu memang ya. Dulu kita masa awal kahwin tu 6 bulan pertama tu pergi Giant, bajet RM50 je seminggu. Tapi sekarang saya kalau mau minta hadiah dia terus macam sulap, saya terus dapat. Okay. So itu je, minta maaf kita melalut sana sini sebab memang pengakuan ikhlas. Ya, semoga bermanfaat. This is real struggle life. I'm hungry. I want cookie. Okay, so kita dah nak keluar dah. Kalau nak suruh cakap memang takkan habis lah. Akan habis terlalu banyak memori indah tapi ya darling ya. Jadi yang kita ceritakan ini bukan bermakna kita melihat bernostalgia itu adalah istilahnya bad experience atau bad memory, no. This is justru itu kenangan indah yang sangat kita banggakan gitu, karena sangat bermakna, yang membuat kita senantiasa jadi ya Allah Hani dulu kita pernah begini, so makin erat lah kita kokoh gitu. Oh, oke. But I can open by myself. Oke guys, oke. Anak-anak rasa makan dah. Bye bye, assalamualaikum, semoga bermanfaat. Sama air Malaysia. Dari Malaysia.